салом дӯстони гиромӣ, имрӯз мо дар бораи сирру асрори дарахт барномаи худро идома медиҳем. бояд қайд кунем ки дар шароити Тоҷикистон солҳои охир рангорангии намудҳои растаниҳои ҳамешасабз дар шаҳри Душанбе ва дар дигар минтақаҳо мавқеи худро иҳота карданд ва таҷрибаҳо нишон медиҳад ки дар баробари фаъолшавии ҳолатҳои кабузёркунӣ, ҳолатҳои дигар ба чашм мерасад ки худи растаниҳои ҳамешасабз худро дар табиат бо як формаҳои хелам барои инсон таваҷҷӯҳкунанда пайдо карда истоданд ки чуноки мо аз парки мазкур мебинем чӣ тавр растаниҳои сӯзанбаргиҳо, санавбар, кӯҷи кабуд, арча ва дигар намуди растаниҳои аз он ҷумла магнолия мавқеи худро чунон дар табиат пайдо карданд ки ин аз он шаҳодат метиҳад ки дар шароити Тоҷикистон шинондани ниҳолҳои ҳамешасабз мувофиқи мақсад мебошад. Ба ҳамин хотир аст ки бо дастури президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар 20 соли охир дар кишвар 2 миллиард растаниҳои гуногун шинонда мешавад ва ин таҷрибае ки имрӯз дар шаҳри Душанбе бо назардошти ба назар гирифтани сирру асрори дарахтон, ҷобаҷо кардани дарахтон аз рӯи тавсияи олимон амалӣ шуда истааст. Ин аз он шаҳодат метиҳад ки ҳар як дарахте ки шинонда шудааст дар як муддати кӯтоҳ шаклҳои табиатан хоси худро, шаклҳои биологии худро пайдо карданд ки ин маънои он дорад ки дарахтони ҳамешасабз қобилияти устуворӣ пайдо кардан дар иқлими Тоҷикистонро доранд ва аз ин шаҳодат метиҳад ки ҷойгир кардани растаниҳои ҳамешасабз дар кӯчаву хиёбонҳо, дар минтақаҳои аҳолинишин, дар назди биноҳои масалан маъмурӣ ва биноҳое ки ҷиҳати идоравӣ доранд бисёр ҳам манфиатбахш мебошад. Ва таҷрибаҳо нишон медиҳад ки имрӯзҳо дар назди бинои Маҷлиси олии намояндагон, дар бинои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон растаниҳои магнолия, растаниҳои сабр, растаниҳои санавбар, инчунин чандин растаниҳои дигари ҳамешасабз шинонда шуданд ки дар як муддати кӯтоҳ онҳо тавонистанд устувории худро ва шаклсозии худро бе ёрдами инсон пайдо карданд. Ин аст ки сирру асрори дарахтон аст ки дарахтон дар минтақаҳое ки ба онҳо як муносибати дилсӯзона, як меҳрубонона ба онҳо карда мешавад, онҳо дар як муддати кӯтоҳ имконият пайдо мекунанд ки дар иқлими шинондашуда, дар минтақаи шинондашуда мавқеи худро намоиш метиҳанд ва таҷрибаҳо нишон метиҳад ки дар солҳои охир дар маркази шаҳри Душанбе аз он дар боғҳои фароғатию истироҳатӣ растаниҳои сӯзанбаргиҳо дар як муддати кӯтоҳ онҳо шаклҳои хеле ҳам хуби худро бо як формаҳои сирру асрори табиат дошта. Масалан гиред агар солҳои пешин аз тарафи олимон ва мутахассисон баён карда мешавад ки растаниҳои ҳамешасабз дар шаҳри Душанбе на он қадар устуворӣ пайдо карда метавонанд, аммо ин рӯзҳо мо дида истодем ки растаниҳои ҳамешасабз дар як муддати кӯтоҳ қоматҳои масалан нуқтаҳои сабзиши худро чунон намоён карданд ки ин аз он шаҳодат метиҳад ки интихоби растаниҳои ҳамешасабз дар шаҳри Душанбе ва дар дигар минтақаҳо дуруст ҷобаҷо карда шудааст. Танҳо бояд дар ҷиҳати шаклдарорӣ ба онҳо бояд бештар таваҷҷӯҳ кард. Таҷрибаҳо нишон медиҳанд ки бисёр шаклҳои дарахтони ҳамешасабзе ки дар боғҳои истироҳатию фароғатӣ ҳастанд нисбати он асрори табиае ки дар онҳо масалан гирем нопадид буд, имрӯз ин сирру асрор намоён шуда истодааст. Яъне аз он шаҳодат медиҳад ки бо қувваҳои табиат ин сирру асрори табиат ба растаниҳо таҷассум ёфта, растаниҳо шакли худро бо як формаҳои хеле ҳам таваҷҷӯҳкунанда ба намуди формаҳои масалан гирем ромшакл бо намуди пирамидамонанд бисёр ташкил карда шуданд ки шакли пирамидамонанд шудани дарахтон ин аз он гувоҳӣ медиҳад ки дарахтон ҳам имрӯз ба худ як масалан масъулият пайдо карданд ки дар раванди масалан тағйирёбии иқлим, дар раванди фаъолшавии ҳар гуна ҳодисаҳои табиат онҳо устувории худро тавонистанд ки пайдо кунанд. Яъне шакли пирамида ин аз яке аз шаклҳои табиатан хос барои сирру асрори растаниҳои ҳамешасабз мебошад ки на дар ҳама ҷо ин шаклҳо пайдо мешаванд. Иқлим нишон медиҳад ки пирамида пайдо кардани растаниҳои ҳамешасабз ин аз он шаҳодат метиҳад ки растаниҳо ҳам як қобилияти дар худ пайдо кардани масалан устуворӣ ва дарк кардани табиат ва дарк кардани мақсади инсонро пайдо карда пирамидаи худро ҳосил карда истодааст ки ин шаҳодат аз он медиҳад ки мо табиат истифодабарандагон, мо табиатдӯстдорон бояд инро ба назар гирифта ба табиат бештар ғамхорӣ кунем. Зеро
پیرامید پیدا کردن رستنی‌های درختی این از اون شهادت می‌دهد که سیر و اسرار درختان بسیار هم زیاد هستند و این سیر و اسرار در اون وقت نهان می‌شود که اگر ما یک مناسبت خوب با طبیعت کنیم، طبیعت برای ما، برای افتخار شدن ما، برای خرسند شدن آدمان، برای مثلا بیشتر از طبیعت گرفتن یک معنویات، آنها به ما یک شکل‌های خوب را می‌دهند. باید خیال کرد که در آمد بهار ما دیده ایستادیم که بسیار رستنی‌های همیشه سبز قابلیتی نمایان کردن خود را پیدا کردند. این از آن شهادت می‌دهد که اگر 10 سال پیش در شهر دوشنبه تا آمد بهار ما یک سرسبز و خرم بودن موضع‌ها را از نه قدر نمایان می‌دیدیم، این روزا نشان می‌دهد که در برابر وارد شدن بهار مخچه‌های وگتاتیوی و گنراتیوی رستنی‌های مثلا گیریم میوه‌دهنده و رستنی‌های مثلا اورشه که مخچه‌های وگتاتیوی دارند علاقه فعال شده هستند. آنها با یک شکل بسیار هم خوب موقع خود را در شکل ضروری از همین دوره مخچه رانی پیدا کردند که این از آن شهادت می‌دهد که حتی پیدا شدن مخچه‌ها با یک سیر اسرار طبیعت هستند که آنها قابلیت پیدا کردن شکل‌های نوع خود را، قابلیت استوار گردیدن خود را در موضع‌های نوشناخته شده از مرحله پیدایش مخچه پیدا کرده استادند که این از آن شهادت می‌دهد که طبیعت بسیار هم سیر اسرار خود را دارد و در برابر پیدا شدن حرارت گرمی یا که پیدا مهیا کردن حرارت مثلا معتدل اقلیم آنها شکل خود را به همین رویه می‌سازند، در حالی که تجربه نشان می‌دهد که مرحله پیدا شدن مخچه‌های وگتاتیوی از آن شهادت می‌دهد که بهار تاجیکستان بسیار هم بهار خرم، یک بهار مثلا گیریم با اسرار طبیعت پیدا شده با توفه‌های بسیار هم مثبت به حیات انسان فراور مثال مهیا کننده پیدا می‌شود که این از یکی از نشان دهنده‌های مخچه‌های وگتاتیوی رستنی‌ها شهادت می‌دهد. همچنین ما دیدیم که علاقه در شهر دوشنبه بسیار رستنی‌های مثلا گیریم آرایشی علاقه از آن جمله درخت شولش پیدایشی مثلا مخچه‌های خود را نمایان کرده است. این رستنی رازدار که بسیار هم حالت خوبی نشونما دارد، رستنی‌های فرق، رستنی‌های غشغاش توانستند که علاقه به پیدایش مخچه‌های وگتاتیوی خود نمایانی خود را پیدا کردند. این از آن شهادت می‌دهد که رنگارنگی طبیعت از سیر و اسرار درختان نیز وابستگی زیاد دارد. هر قدر که ما جایگیر کردن رستنی‌های مثلا همیشه سبز و رستنی‌های پنبرگی را در شهرها، منطقه‌ها، باغ‌های فراغتی درست جابجا کنیم، در نتیجه سیر و اسرار آنها مرحله به مرحله پیدا می‌شود و برای مثلا گیریم زیبا گرداندن طبیعت یک شکل‌های خود را پیدا می‌کنند. باید خیال کرد که آب و هوای امروزه، اقلیم امروزه که علاقه در 10 روزه دیوم ماه مارس در مرکز شهر پیدا شده است بسیار هم فورم است و ما دیده ایستادیم که در وزیدن شمال‌های بسیار هم فورم بوی بهار که از مثلا هزارها کیلومتر به شهر وارد می شود با یک بوی طبیعتا خاصی شهد گل‌ها که بسیار هم برای انسان یک حلاوت می بخشد، یک نیرو می بخشد برای آرامی مثلا گیریم عصب انسان بسیار هم منفعت بخش. مژده از آمد بهار، مژده از مثلا گیریم فرارسی روز گرمی، فرارسی نوروز دیار. بینید که سیر اسرار طبیعت در چی است که هنگام فرارسی مرحله اولی نوروز علاقه مژده بهار، مژده نوروزی بعد کشور وارد می شود که این شب روز مردم را خبردار می کند که نوروز آمد. معنای آن دارد که روزی نو، حیاتی نو در تمام کشور حکمرانی خود را پیدا می کند و از همین خاطر در حالت مثلا گیریم در منطقه‌های تل و تپه ها جایگیر کردن رستنی‌های بادام، رستنی‌های مثلا گیریم اولیچه و رستنی دولانه این امکانیت می‌دهد که به شهر بسیار نکهت بهاری، بوی بهار را زیادتر وارد می‌کند. حتی رستنی مثلا گیریم سنجید با یک بوی خاص خود بسیار کوچه و خیابان‌ها را با آمد بهار خبردار می‌کند. وزیدن باد بهاری که از رستنی‌ها آمیخته می‌گردد
این آمیختگی از شهد گلها، از مثلا بوی خود افیرهای ساده که عطریات طبیعی میگویند، بسیار شهر را زیبا، بسیار شهر را خوشبوی میگرداند و بسیار مردم از این مثلا گیریم بسیار بولیده میشوند که اکنون فصل بهار آمد، فصل نوروز آمد، مژده بهار آمد که این امکانیت میدهد که انسان ها خوشحال میگردند و برای سالم گشتن بدن خود باوری پیدا میکنند. باید خیال کرد که در این مرحله آمدی فصل بهار، آمدی نوروز یک مناسبت مثلا گیم احتیاطکارانه پیش از همه شکل دراری رستنی های همیشه سبز، رستنی های آرایشی، رستنی های میوه دهنده از نگاه توسعه عالمان باید جایگیری کرده شود. مثلا بسیار رستنی های همیشه سبز شکل دهی مانند مثلا گیریم پیرامید را دوست می‌دارند. رستنی های دانکدارها به نمود زینه را تشکیل می‌دهند، یعنی به نمود همچون پی همی و بسیار رستنی های آرایشی باشد. در بسیار جاها به نمود مثلا گیریم رام شکل پیرامید مانند به نمود آمیختگی دورگی را طلب میکنند که اینها از یک جهت در این مرحله غذادهی نیز باید از نظر دور نباید باشد که زیرا پیدایش نهادهای وگتاتیوی مثلا گیریم برگ ها برای رستنی های همیشه سبز این از غذادهی وابستگی دارد و بسیار هم خوب میشد که غذادهی نوری های ارگانیکی برای هر یک رستنی های همیشه سبز نه کم از 20 کیلوگرم در یک رستنی های مثلا از 5 ساله بالا و نوری های مینرالی مثلا چون که ما در برنامه‌های قبلی خود اعلام کرده بودیم از 80 تا 100 گرم به هر یک رستنی بسیار هم منفعت بخش می باشد. زیرا اگر ما در این مرحله بر رستنی همیشه سبز نوری های مینرالی و نوری های ارگانیکی را تامین کنیم، تامینات با ماکرو میکرو الیمنت ها از اون با الیمنت های روح، الیمنت های بور، الیمنت مثلا گریم خود نیتروژن، فسفر و دیگر الیمنت های اساسی که برای رستنی نوری سبز برگ سبز را حاصل میکند بسیار هم منفعت بخش میباشد. در نتیجه حالتی در ماه‌های آخرانه ایون حالتی برمهر ریختن برگا مشاهده کرده میشود. تجربه نشان میدهد که سالهای اخیر در ماه‌های ایون ریختن برگا در شهر دوشنبه مشاهده کرده شد. این از آن شهادت داد که نورسایی الیمنت های بور، الیمنت روح، الیمنت کوبالت، الیمنت مثلا گیریم نیکل در رستنی ها مشاهده شد. از همین خاطر اگر حاضر ما بر رستنی ها نوری های مثلا گیریم غذایی را تامین کنیم در ماه‌های ایول حالتی برمهر ریختن برگا مشاهده کرده نمیشود و از همین خاطر بیهوده نگفتند که اگر طبیعت سیر اسراری به خود خاص را داشته باشد هم لیکن نگاهبین آن هم بسیار با یک سیر اسراری مثلا علمی باید تامین کرده شود که در نتیجه انکشافیابی سیستم ریشه، انکشافیابی سیستم نهادهای وگتاتیوی و نهادهایی که شکل دهی را تامین میکنند و برای حاصل کردن گل رستنی های مثلا گیریم مگنولیا و رستنی های سیرین هندوستانی، سیرین عربی بسیار احتیاجات دارد. باید خیال کرد که سالهای اخیر در شهر دوشنبه شناندن رستنی های بوتگی از آنجا سیکویا، از آنجا مثلا گیریم دومی خروس میگویند بسیار هم در شهرها رفته ایستاده است که این هم باشد از یک جهت برای پس کردن صدای مثلا وسیله نقلیاتی، از طرف دیگر باشد برای پس فراوردن گازهای ضرررسان برای حیات انسان به نظر می رسد و تجربه نشان میدهد که سال جاری در شهر دوشنبه حالت ریختن برگ مگنولیا کم مشاهده کرده شد. این از آن شهادت میدهد که نگاهبین رستنی مگنولیا در ماه اکتبر نوامبر از طرف خواجگی های خدمترسان که برای آبادانی شهر و کمبزرگی شهر روانه کرده شده است، این نشان داد که آنها خوب در این سمت توجه زیاد ظاهر کردند و در نتیجه در بسیار کوچه ها و خیابان ها حالت سبزی مگنولیا مشاهده کرده شد که این در آخرهای ماه می علاقه گلکنی مگنولیا هایی که زمستان خوب نگاهبین کرده شد مشاهده کرده میشد که این برای باز هم زیبا گرداندن و برای باز هم مثلا گرفت شهر رو با ماده های خوشبوی کننده تامین کردن سعادت میکنه. همچنین تجربه نشان میدهد که سالهای اخیر برمحل گل کردن سیرین هندوستانی و سیرین عادی و اینچنین سیرین عربی مشاهده کرده میشد که این برای کوچه ها یک مثلا منظرهای باز هم زیبا رو منظرهای سیر و اسرار طبیعت داشته رو پیدا میکنند. اگر که هر قدر که ما در شهر رستنی های همیشه سبزی
гулкунандаро ҷойгир кунем дар 4 фасли сол, имконияти зебогии табиат, имконияти дар табиат мавҷуд будани моддаҳои хушбӯйкунанда ки он камбудиҳое ки аз тарафи воситаҳои нақлиёт, аз тарафи корхонаҳои саноатӣ ба амал меояд, пӯшонда мешавад. Бале бинед ки дар табиати кушод мо таъсири партовҳои воситаи нақлиёт дида наметавонем, зеро дар ин ҷо намудҳои зиёди растаниҳои ҳамешасабз дида мешавад ва ин растаниҳо доимо табиатро пурра мекунанд. Ва аз ҳамин хотир тибқи дастури президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, асосгори сулҳ ва ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳр ҷойгир кардани растаниҳои ҳамешасабз ва растаниҳои дар табиат бештар гулкунанда дар асоси барномаи кабузоркунии шаҳри Душанбе дар сатҳи хеле ҳам баланд рафта истодааст ки мо ҳамарӯза мебинем ки аз тарафи ташкилоти идораҳо корҳои кабузоркунӣ ва шинондани растаниҳои ҳамешасабзе ки солҳои пеш агар аз дигар кишварҳо бо миқдори кам ворид карда мешуд, аммо солҳои охир мо дидем баръакс воридшавии растании магнолия ва дигар растаниҳои ҳамешасабз дар ҳама кӯчаҳо хиёбонҳо пайдо шудааст ки ин аз он медиҳад ки дар шаҳр аллакай ҷойгиршавии растаниҳои ҳамешасабз яъне ҳудуди худро зиёд карда истоданд. Ин ҳудуд деворҳои муҳофизатии сабзи худро зиёд карда истодааст ки барои гирифтани пеши роҳи воридшавии ҳар гуна моддаҳои масалан гирем ки боиси заҳрнушавии шаҳр мегардад гирифта истодааст. Ва ин аз он шаҳодат медиҳад ки ҷойгир кардани растаниҳои муҳофизатии деворӣ дар кӯчаву хиёбонҳои шаҳр барои боз ҳам зебо гардондани кӯчаву хиёбонҳо, барои боз ҳам бо як сирру асрори табиат ҷойгир кардани дарахтон ки ҳар яки онҳо худро бисёр ҳам хуб ҳис мекунанд ба назар мерасад. Ва таҷрибаҳо нишон медиҳад ки дар шаҳри Душанбе солҳои охир коҷи кабуд қариб ки дар ҳама муҳитҳо пайдо шудааст ки солҳои пеш агар мо тавсия мекардем ки масалан дар баъзе минтақаҳое ки дар он ҷо растаниҳои савр ва растании масалан арча бошад ҷойгир карда шавад, вале мо дидаистем ки коҷи кабуд худро имрӯз дар ҳама муҳитҳо пайдо кардааст. ин сирри асрори табиат аст ки дар баробари пайдо шудани растаниҳои ҳамешасабз микроиқлим барои растаниҳо пайдо шудааст ки ин микроиқлим барои инкишофёбии растаниҳои масалан магнолия, растании коҷи кабуд, растании коҷи оддӣ ва дигар намуди коҷҳо муҳит сохта истодааст. таҷрибаҳо нишон медиҳанд ки муҳитсозии растаниҳои ҳамешасабз имконият медиҳад ки барои растаниҳои дигаре ки дар шароити Тоҷикистон эҳтимолияти мутобиқат пайдо карданро надошта бошанд, дар баробари пайдо шудани чунин муҳит онҳо мутобиқат пайдо карда метавонанд. Масалан гирем солҳои пеш мо мушоҳида мекардем ки сирени арабӣ танҳо дар минтақаҳои масалан шоҳраҳои Душанбе Хатлон, Душанбе Бохтар мавқеи худро хуб пайдо карда буд. Вале имрӯза мо дидем ки дар шоҳраҳои Душанбе Кофарниҳон, Душанбе Ваҳдат, Душанбе Данғара, Душанбе Турсунзода растании сирени ҳиндустонӣ ва сирени арабӣ ва сирени оддӣ бо як суроби хеле ҳам масалан диққатҷалбкунанда пайдо шудааст ки аз як тараф мо солҳои пеш агар боварӣ надоштем ки инчунин растаниҳо дар шоҳраҳои масалан минтақаҳои хушк наметавонанд, вале таҷрибаҳо нишон медиҳад ки ҳангоми дуруст барои мондани технологияи парвариш ва сари вақт шинондани ниҳоҳо ва сари вақт додани ғизоӣ ва сари вақт об мондан масалан гирем таъмини бо об растаниҳо суроби худро шакли худро дуруст пайдо карданд. таҷрибаҳо нишон медиҳад ки дар он минтақаҳое ки ба растаниҳои ҳамешасабз нигоҳубини дуруст муносибати дуруст карда намешавад, ин растаниҳо як шакли на он қадар диққатҷалбкунанда, шакли на он қадар барои табиат хосбудро пайдо мекунанд ва дар натиҷа як костагиҳо, харобиҳо дар ин мавзеъ дида мешавад. Аммо дар минтақаҳое ки муносибати ғамхорона, дилсӯзона бо як меҳру муҳаббат ба растаниҳо равона карда шудааст, дар ин ҷо як манзараҳои афсонавӣ, як манзараҳои диққатҷалбкунанда пайдо шудаастанд ки бисёр хориҷиён ба он таваҷҷӯҳ мекунанд. Рӯзҳои шанбе ва рӯзҳои якшанбе мо мебинем ки хориҷиён ба ин мавзеъ омада наварбардорӣ мекунанд. Ин аз он шаҳодат медиҳад ки чунин мавзеъҳо дар дигар кишварҳо кам ҳастанд ва Тоҷикистон имрӯз тавонист ки бо муносибати дилсӯзона ба табиат рангорангии табиати дунёро дар Тоҷикистон ҷойгир кард ва ин рангорангӣ аз гӯшаву канорҳои дигар давлатҳо камӣ надоранд ва ин шаҳодат медиҳад ки дӯстдоштани табиат ба инсон дар имрӯз такмили якдигар шуда истодааст ки ин имконият медиҳад ки солимии аҳолиро таъмин мекунад.
бояд қайд кард ки имрӯзҳо дар гӯшаву канори кишвар маъракаи қабулзоркунӣ, маъракаи гулшинонӣ ободӣ рафта истодааст. мо дар барномаи худ дар бораи сирру асрори дарахтон қайд баён кардем ва бояд қайд кард ки сирру асрори табиат аз мо вобастагӣ дорад ва имрӯз мо дар бораи сирру асрори табиат яъне бисёр маълумотҳоро додем ва бояд ҳар як кас инро дуруст қайд кунад ва мо метавонем ки дар барномаҳои оянда дар бораи чӣ тавр сирру асрори табиат наврӯзро такмил медиҳад, наврӯзро пурра мекунад ва як муҳитҳои бисёр ҳам афсонаӣ пайдо мешавад. дар барномаи ояндаи худ ба ин масъалаҳо мо мавриди баррасӣ қарор мегирем. ба ин тартиб мо растем ба анҷоми барномаи асрори дарахт.